We are especially festive as Arubans this year because Oranjestad is celebrating its bicentennial this year, 200 years. This is where I expected an applause. Manera ta conoci, e ciudad di Doral ta un sister city cu Oranjestad di Aruba. Ralph Romson ta un di e promotornan cu ta para fuerte tras di intercambio entre dos ciudadnan. Nos a combersa cu ne tambe aki na celebracion di King's Day aki na Miami, pa sa un tiki di con ta bayendo cu e proyecto di Sister City entre Aruba y Doral. Ta birando mas grandi. E idea tras di Sister City su asociacion ta pa activa e diaspora na Aruba pa ta mas activo. E problema cu nos tin, cu nos kier eigenlijk soluciona cu nos asociacion, ta e hecho cu Buitenlandse Zaken, Foreign Affairs, ta algo cu Hulanda eigenlijk mester haci na nomber di e islanan na Amerika, buiten het kingdom. Y esey ta pone ora cu nos no tin echt un rol pa hunga y pa contribui back tanto na Aruba y na e kingdom. Y na nos di ta tin un buraco nan cu nos por yena, caminda cu si nos alinea nos mes cu ciudadnan prominente na Amerika, manera Doral, manera Boston, manera Austin, Texas. Nos ta bezig awor aki cu Kingston na New York. Caminda cu tin algun rubiano cu eigenlijk no ta contribuyendo na nada. Y dus si, ta creciendo, tin mas hende on board y nos ta haciendo cierto proyectonan cu ta hala hende, cu ta turn heads, caminda cu tin potencial. Hende ta cuminsa mira potencial di Sister Cities agreements nan y e Sister Cities platform cu nos a cuminsa cu casi 9 aña pasa caba. Si, Tingilingi Box, semper nos tabata tin mester di herramienta, tools, pa nos saca nos cara. Si, nos tin un piano, poco di Johnny Scarbaya toca aki nan, pero nada unico ta netamente di Aruba of di ABC Islands nan. Nos asina, nos huiswerk tin algun Tingilingi Box na Merca, pero di un cas en cas, di un famia cu a cumpra uno, tin uno tambe na un museo di muziek, y no ta riba caya, ni no ta tendele. Y ta un sound di nos. Rufa Wever, Butchie Boekhoudt, tin basta hende cu a pone esey riba mapa na Aruba. Y ta floreciendo na Aruba, pero ta keda un instrumento cu tabata eigenlijk un instrumento di ayera. Door cu nos ta cu Aruba tin cu profila su mes como e isla di futuro, nos a partner cu un artista contemporaneo, su nomber ta Mu Blanco, M-U-U Blanco, cu e ta, cu ta un artista cu ta incorpora sound and AI den su disciplina artistico y awor ta bay cambia e Tingilingi Box haci algo cu ta enteramente otro. Esey ta nos idea pa eleva no solamente e ciudad cu ta Oranjestad, no solamente e isla cu ta Aruba, pero reviva e Tingilingi Box, haci un item atrobe cu Aruba a exporta. Ja, esey nos ta bezig cu eigenlijk. Tur cos cu ta bon na Aruba, nos ta exporta na Merca. Si, con nos ta haciendo basicamente ta lesando 24 ora, hayando informacion cu ta positivo di Aruba, anto purba di amplifica y promove esey. Por ehempel, nos a tende cu tin un brass band, Massive Brass Band, cu bay te na Orlando bay haci algo bunita, nos di, well, nos por haci mas aki nan pa e brass band, pa e muziek di asambleo y ponele den un spotlight mas caminda cu nos muziek ta bira mas conoci y asina go back to Aruba pa hende mira, hey, tin Aruba ta festive. Yeah. Ta un colaboracion entre OASCA, cu ta Oranjestad Aruba Sister Cities Association, hunto cu Lucid Pianos, cu ta un compania te na Malaga, cu ta transforma piano y asina chulo. E ta den man di un rubiano tambe. Obviamente nos ta traha rubiano around the world pa nos haci mas impactante. Hunto cu maestro Elias Halabi, cu ta un di poconan cu ainda ta traha Tingilingi Box na Aruba. E trio ey a dicidi aki cu nos ta bay transforma algun monumento na Oranjestad. Den kader di Oranjestad 200, dor ku nos ta, ya, nos tin 200 aña kaba, nos haña ku e aña aki ta probablemente e mihó aña pa lans'é, kuminsando ku e Shon Dun Dun, ku ta e museo arkeológiko na Aruba. Ta bai tin kuater mas dus, òf mas, dependé e akogida. Anto e ora ei esun Shon Dun Dun ei nos ta eksport'é na Doral pa nos tin e herramienta ku nos falta pa nos toka di West Palm Beach te Key West. Den tur tipo di evento, no solamente evento hulandes ku nos ta konosí kuné, pero museo, parke, lugánan ku e instrument no ta konosí i kaminda ku Aruba eigenlijk ainda no tin footprints. Esei ta e idea. E ta un trio entre Oaska, Lucid Pianos i maestro Elias Alabi pa nos hasi esei huntu p'e aña akinan. I want to thank again Mrs. Van Den Brink to have Aruban people here enjoying today. And, well, enjoy the rest of the evening. I'm leaving it to Curacao and St. Martin, I guess, right? No work on the schedule.